ʻOroʻofa here mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 24 nō te ʻāvaʻe nō tiunu, i roto i tā tātou veʻa, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I te fare maʻi nō Taʻaone, hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tei tuʻuhia e te aupupu FISAP nō te 29 nō tiunu, tē ani nei i te mau taote, e ʻia haʻamanahia te tahi papa ture nō te faʻaʻōhie i te mau tiheipuraʻa. I te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻaita te ʻōpuaraʻa ture nō te tauiuiraʻa i te ture māʻitiraʻa Pōrīnetia i tuatāpapahia, te tumu hōʻē pae o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi e tītau ra ʻia hiʻopoʻa-maitaʻi-hia teie ture. ʻOia te metua paʻari roa i roto i te oraraʻa poritita Gaston Flosse, peretiteni nō te pupu Tāhōʻē Tātou, i teie mahana e faʻahanahana ʻoia i te 95raʻa o tōna matahiti, haʻamāuruuru maitaʻi nō Tino TV, ʻoia tei fāriʻi e haere mai i roto i tā tātou veʻa. ʻUa iritihia te tataʻuraʻa parau tūʻite DNB i teie poʻipoʻi i te tuarua nō Tevei Uta e i te tuarua nō Anne-Marie Javoué, toru mahana tei faʻataʻahia nō teie e hiʻopoʻaraʻa. Nā vai e mono ʻia noho ariʻi Tuio Purotu tāne, matahiti 2025, iva rahiraʻa taureʻareʻa o tei tāpeʻahia mai nō te māʻitiraʻa Purotu tāne 2026, tā tātou atoʻa ïa e hiʻo mai i roto i teie veʻa. E mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻaita i topa atu ra te hau i te fare maʻi nō Taʻaone, noa atu te mau fārereiraʻa i roto pū i te faʻatereraʻa o te fenua, te faʻatereraʻa o te fare maʻi, te mau aupupu pāruru rave ʻohipa, ʻaita iho ā hōʻē ʻūputa i matara, te tumu ïa, te aupupu FISAP i tuʻu ai i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, e tupu te reira i te 29 nō tiunu, te fā ʻia faʻaroʻohia mai tō rātou reo, e tā rātou atoʻa hoʻi aniraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamaitaʻihia te tiʻaraʻa o teie mau rave ʻohipa, i roto ïa i teie tuhaʻa B, C, e tae noa atu i te D, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Maha'a Cheong. I mua i te mau fifi rave rau faʻaruruhia i teie mau mahana e te mau taote tae noa atu i te mau tūʻati maʻi, 12 matahiti te parau o te mau rave ʻohipa catégorie B, C e D tei ʻore i haʻafaufaʻahia. I teie mahana, tē tiʻa mai nei te pāpaʻi parau rahi nō te aupupu FISAP, nō te faʻaʻite i tōna manaʻo māuruuru ʻore i mua i te reira, e nō te faʻaʻite atoʻa rā, te faʻatura-ʻore-raʻa te faʻaauraʻa nō te faʻaearaʻa ʻohipa i tupu i te ʻāvaʻe māti i maʻiri atu. 16 taime tā rātou papa ture taui noa, taui noa. Tā tātou, tā terā mau tuhaʻa, terā mau faito i raro, haere roa atu i C, D, C e B, ʻaita hōʻē ʻohipa ʻāpī. E aha, nā taote noa i tāʻamo te maʻi, e tāʻamo noa mea taʻata maʻi, e hōʻē rā mea mā. Mai te mea te taʻata pāpaʻi parau terā mau faito i raro. E tā rātou nei rave te ʻohipa, ʻa faʻaʻite paʻi te parau mau. ʻĀreʻa rā nō te aupupu SPPF, aupupu a te mau taote, tē tiaʻi ra rātou ʻia hiʻo-faʻahou-hia te papa ture nō te mau rave ʻohipa atoʻa tei haʻa nei nō te ea, e ʻia haʻapāpūhia te reira i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2027. Nous pensons qu'en fait, c'est l'un Tō mātou manaʻo nā mua roa ʻia fānaʻo ʻia haʻamaitaʻihia te mau tōroʻa atoʻa i roto i te parau nō te ea. Inaha te fā ʻia vai hōʻē noa tātou nō te rave pāpū i tā mātou ʻohipa, hōʻē ā vaʻa tō tātou, e ʻua matara mātou nō te tāuʻa parau e te aupupu FISAP. Mai te peu ʻaita te mau tāuʻaraʻa parau e matara i teie mau mahana, e faʻatupu te aupupu FISAP i tāna faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone i teie monirē 29 nō tiunu. I te pae nō te oraraʻa poritita, ʻaita te ʻōpuaraʻa ture nō te tauiuiraʻa i te ture māʻitiraʻa Pōrīnetia i tuatāpapahia i teie poʻipoʻi nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻōpuaraʻa teie i tuʻuhia e te mau mero roto, e tiʻaʻau ra i te mau ʻohipa nā te ara e te mau ʻoire, ʻua faʻanuʻu-roa-hia rā te reira nō te tahi taiʻo mahana ʻē atu, te tumu, hōʻē pae o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi tei ani, e ʻia hiʻopoʻa-maitaʻi-hia teie ture, haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Jeanne Tinorua. E ʻōpuaraʻa hoʻi teie e amohia nā ʻiriti ture e toru nō Pōrīnetia i te matahiti i maʻiri. Mai te 19 parahiraʻa tāhinu ʻia faʻatopahia i niʻa i te faito, e 12 parahiraʻa hou, ʻāreʻa rā, nō te faʻaau i roto i te piti o te hatuaraʻa, e ʻere faʻahou, e 12.5 i niʻa i te hānere o te mau reo māʻiti, tītauhia i te haru mai, e faʻatopahia i niʻa i te faito e 10 i niʻa i te 100 o te mau reo māʻiti. ʻAita atu e fā maoti rā, ʻia rahi atu ā te mau pupu poritita i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E rāveʻa hoʻi te reira ʻia ʻitehia te parau o te mau pupu poritita atoʻa o tō tātou nei fenua i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E ʻere i te mea ʻōhie nō te tītau 15 000 reo nō te faʻaō atu i roto i te piti o te hatuaraʻa, e nō niʻa i te mau parahiraʻa tāhinu, eʻita mātou e ani ʻia faʻaʻore-roa-hia, ʻia faʻaitihia rā te reira. Mai te matahiti 2013 rā, tē ʻite nei tātou nā roto i tā tātou ture māʻitiraʻa, eʻita te pae rahi e mau nei, ʻua ʻāfaʻafa te mau pae rahi. Se fissure. Haʻamauhia nō te haʻapāutuutu i te hōʻē pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tē tapitapi nei te feruriraʻa o vetahi o te mau mero, e ʻia faʻaitihia i te mau parahiraʻa tāhinu. E rāveʻa paʻi terā tei ferurihia mai nā Farāni, nō te ʻāfaʻi mai i te tahi stabilité i roto i tā tātou Assemblée de Polynésie française. I mua i teie mau manaʻonaʻoraʻa, ʻua faʻaotihia e faʻanuʻu i te tuatāpaparaʻa o teie nei ʻōpuaraʻa ture. Nō Nuihau Laurey, te ʻāfaʻifaʻi parau o taua tumu parau ra, teie hoʻi te taime tano roa nō te tūraʻiraʻa i teie ʻōpuaraʻa. C'est jamais bon de modifier un... E ʻere te mea maitaʻi ʻia tauiuihia te hōʻē papa ture māʻitiraʻa i muri noa mai i te hōʻē māʻitiraʻa. E ʻere atoʻa i te mea maitaʻi ʻia rave-anaʻe-hia te reira, ʻia piri anaʻe mai te hōʻē māʻitiraʻa. Nōʻu nei e taime tano roa aʻe teie nō te tuatāpapa i teie tumu parau. I te mea hoʻi tē mehameha ra vetahi, ʻua anihia e ʻia faʻanuʻuhia. E ʻere hoʻi e tauiraʻa rahi ʻo tē anihia. Minimal. ʻŌpuaraʻa ture ʻo tei tuʻuhia e Nicole Sanquer i te ʻāvaʻe Fepuare nō teie matahiti i te ʻāpoʻoraʻa o te mau iriti ture. Mai te mea rā ē tē fātata ra tātou i te ō atu i roto i te puʻe tau nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa a te hau fenua, eʻita e pāpū e āfea teie tumu parau i te tuʻuhia ai i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Hau roa atu i te matahiti i muri nei, te māʻitiraʻa peretiteni nō te hau Farāni tei tārenahia. ʻOia te tiʻa paʻari roa aʻe i roto i te oraraʻa poritita i te fenua nei, ʻoia hoʻi ʻo Gaston Flosse, e peretiteni teie nō te pupu Tāhōʻē Tātou, tā tātou manihini e fāriʻi ra i teie pō. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi peretiteni i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te NOTV nei i teie pō. Tātou teie ʻāfata teata. Télévision. Peretiteni, ʻia ʻoaʻoa paʻi tō ʻoe mahana fānauraʻa, inaha i teie mahana 95 tō ʻoe matahiti. Māuruuru, e. E tāʻu uiraʻa iā ʻoe peretiteni, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? Maitaʻi roa vau, maitaʻi roa vau, teie nō tōʻu fifi, ʻua topa vau i roto i te fare papa, i niʻa i te turi, fatifati paha te ivi, ʻeita atu ra vau e nehenehe e haere noa. Mea, te tino mea maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi peretiteni. Tāʻu uiraʻa peretiteni, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie aniraʻa i tuʻuhia e Nicole Sanquer i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia tauiuihia te ture māʻitiraʻa i ō tātou nei, i niʻa hoʻi rā i te parau nō terā parahiraʻa tāhinu, mai te 19, ʻia faʻatopahia mai i niʻa i te 12. E aha tō ʻoe manaʻo? E hoʻi tātou i niʻa i terā tau, e haere purepu roto i te oraraʻa poritita o tō tātou fenua. E mana mai hōʻē hau, e ono mahana, ʻaore hōʻē ʻāvaʻe, nō te mea tē fifi ra terā ture. Nō reira te hau farāni i taui ai terā ture, e nā teie mau parahiraʻa tārani, e haʻapaʻari maitaʻi te pae rahi, ʻia ʻore ʻia fifi faʻahou rātou. Te mau pupu riʻi ra, paruparu, ʻoia ia nō rātou, e ʻere te mea tano. Nō ʻoe atoʻa te tumu nō teie mau parahiraʻa tāhinu, nō te mea matahiti 2004 ra, tō ʻoe haʻamataraʻa i te rave i te tāpura ʻohipa, e aha te tumu ʻoe i manaʻo ai e faʻataʻu mai te mau parahiraʻa tāhinu? Nō te mea ʻua fifi mau tō tātou fenua, e ʻere te hiʻoraʻa maitaʻi, e mea fifi atoʻa nō te huiraʻatira, hōʻē faʻatereraʻa mai terā mau pauroa te ʻohipa o te fenua nei. Nō reira, ʻia taui, ʻimihia te tahi rāveʻa, terā te rāveʻa i tuʻuhia mai, e mai te reira mai mahana, e tae mai te mahana, mea manuia maitaʻi tātou. Peretiteni, nehenehe e parauhia tei roto ʻoe i te ʻāʻai o Pōrīnetia, nō te ʻohipa, nō te oraraʻa poritita, inaha rave rahi mau tiʻaraʻa o tei amohia mai ʻoe, tiʻaraʻa tāvana nei, peretiteni nō te hau fenua, tēpute, toʻofa, ʻua riro atoʻa ʻoe e pāpaʻi parau rahi nō te hau nui, tei roto ā teie nei mau, te parau paʻi o te oraraʻa poritita, tei roto ā te reira i tō ʻoe feruriraʻa i teie mahana, ʻaore rā, tē huri ra ʻoe i te tahi ʻapi? ʻAita, ʻaita vau e huri ra i te ʻapi. Nō te mea i teie mahana, ʻua hope te parau o tā tātou autonomie, ʻua tae tōna ʻōtiʻa, ʻo tei faʻataʻahia e te hau farāni. E tiʻa ia ia tātou ʻia feruri, e ʻia taui tātou i tā tātou papa ture. E te papa ture o tāʻu i feruri noa i teie mau matahiti i maʻiri aʻe nei, terā ia souveraineté associée à la France. ʻOia hoʻi, e fenua tiʻamā, e tiʻamā tātou, terā rā, tāʻamuhia e te fenua Farāni. I te tāʻamu i vai noa te auraʻa e te hau farāni. ʻAita vau e hinaʻaro ʻia faʻataʻa ʻē roa tātou e te hau farāni. ʻIa vai noa te hōʻē auraʻa i rotopū ia tāua. E nehenehe e tupu te reira, Peretiteni? ʻAita vau i ʻite, nō te mea, ia au ineine au. Te manaʻo o te nūnaʻa e te tiʻaturi nei au, e parau mau mai roto mai te hōhonuraʻa o tōʻu ʻāʻau, terā te ture e tano nō tātou. ʻAita vau e hape te arataʻiraʻa ia tātou i niʻa i te autonomie e tiʻaturi mai. Terā mea feruri maitaʻihia e au, e maitaʻi nō tō tātou fenua. Peretiteni, ʻua arataʻi mai na ʻoe ia Pōrīnetia mai te hōʻē metua ra te huru, rave rahi mau paturaʻa o tā ʻoe i faʻatupu, e taʻata hiʻo ātea atoʻa hoʻi ʻoe, i teie mahana, e aha tā ʻoe i tāpeʻa mai i roto paʻi i terā oraraʻa poritita i arataʻihia mai ʻoe? E aha tā ʻoe i tāpeʻa mai? Te mau fifi e ʻitehia nei teie mahana, nō te mea ʻaita te mau faʻatere i hiʻo ātea, ʻa hiʻo noa i terā parau nā te pae ʻāivi. ʻO tāʻu i ʻōpua, ʻua haʻamata i te ravehia, vāvāhihia i te tāvini huiraʻatira. E teie nei, ʻo taʻa noa te mau parau uira i niʻa i te purōmu, e tē navano nei tō tātou mau faʻatere, i hea rā e faʻahaere ai terā parau. Peretiteni, rave rahi mau ʻohipa maitaʻi o tā ʻoe rave mai nō tātou i Pōrīnetia nei. Terā rā Peretiteni, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻahaparaʻa o tei topa i niʻa ia ʻoe, i teie paʻi mahana 95 paʻi o tō ʻoe matahiti, tē tātarahapa ra nei rā ʻoe i teie mau faʻahaparaʻa paʻi o tei topa mai i niʻa ia ʻoe. Parau mau, ʻaita e taʻata o tē faʻatere i te hōʻē fenua, roto i te hōʻē roaraʻa e 20 matahiti, e ʻaita te tahi vāhi i hape. ʻUa hape iho ā. Nō reira, tē ani nei au ia ʻoutou, nō taua mau hape, hape riʻi ra, tātarahapa mai te reira. Terā rā, te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, te vāhi faufaʻa, ʻua tano maitaʻi tātou, e ʻua ʻāfaro, e maitaʻi tātou. Peretiteni, te tahi uiraʻa nāʻu, i mua paʻi i teie mau ʻārepurepuraʻa poritita i ʻitehia ra i roto i te pupu a te tāvini huiraʻatira, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻOhipa te reira nā te tāvini huiraʻatira. ʻIa mātou, ʻia faʻaō ia mātou i roto. ʻIa manaʻo vau, ʻaita atu e rāveʻa, haʻaparari i te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻEiaha te tahi mau pupu poritita e faʻaō mai i roto i te faʻanahoraʻa a te pupu o tei roaʻa i te pae rahi i roto i teie mau māʻitiraʻa i maʻiri, e nā rātou, nā te tāvini e faʻatere, ʻua iho ia rātou i te faʻatere. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa, Peretiteni, nā ʻoe terā uiraʻa i hinaʻaro ʻia ui atu vau ia ʻoe, i niʻa ia i tō ʻōrua oraraʻa ʻo ʻoe e teie hoa vahine iti tō ʻoe ʻo Pascale Haiti Flosse. ʻAe, māuruuru i te Atua. ʻO tei tuʻu mai te vahine i pīhaʻi iho iāʻu. Terā iho ā rā mau mahana mātāmua, Vau i te fare maʻi taʻoto i raro, nō te mea ʻaita e roʻi nō te reira. Araara noa i te pō, ʻaita tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi iāna nō te reira. Haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoutou, ʻoutou te mau tāne, te mau vahine, tei tiʻaturi iāʻu, tei ʻāpeʻe noa iāʻu, roto i te roaraʻa o tōʻu oraraʻa poritita. Māuruuru maitaʻi Peretiteni Gaston Flosse, i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, ʻia maitaʻi ia i tō ʻoe mahana fānauraʻa, 95raʻa o tō ʻoe matahiti. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru. Māuruuru. E teie parau poto nā tātou i te tāpati ra, hōʻē taʻata 57 matahiti tei tūpaʻi pohe roahia e te hōʻē taureʻareʻa e te reira 14 noa o tōna matahiti, nō teie taime tei raro aʻe ā ʻoia i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e iritihia te tahi ia tītorotororaʻa nō teie ʻohipa o tei tupu. I te pae nō te haʻapiʻiraʻa, haere tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua a Tinomana Ebb i Te Vai Uta, inaha i teie mahana tē iritiraʻahia te tataʻuraʻa parau tūʻite DNB hou a te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, e nā te tuhaʻa nō te reo i ʻōmua i teie nei ia hiʻopoʻaraʻa, te vāhi pāpū, ʻua faʻaineine maitaʻi hoʻi te mau piahi ia rātou nō teie hiʻopoʻaraʻa, ʻo tā Heiroa Tuahu i haere roa atu e fārerei nō tātou. Hora 6 e te ʻafa i te poʻipoʻi i te mau piahi i te haʻamataraʻa i te taeraʻa mai nō te ʻimiraʻa i tā rātou piha hiʻopoʻaraʻa. Mata ʻataʻata e ʻoaʻoa atoʻa hoʻi te fārerei atu i te mau hoa, ʻia hiʻo anaʻe atu, e au ra e ʻua ineine maitaʻi rātou. ʻUa ineine vau. E te ʻoe mataʻu ra? ʻAita. Nāhea ʻoe i te faʻaineineraʻa iā ʻoe? ʻUa paraparauhia vau i tōʻu māmā, nō te faʻaineine iāʻu. I te tahi atu pae. Tē faʻaʻanaʻanatae nei hou ʻa tomo ai i roto i te piha hiʻopoʻaraʻa. Teie te vāhi ʻa tae mai ai te mau tumu parau e te mau ʻapi nō te hiʻopoʻaraʻa, hou ʻa ʻōpere haerehia ai i roto i te mau piha. Tataʻuraʻa hoʻi ʻua taui, ʻua taui riʻi tōna huru faʻanahoraʻa, inaha hoʻi i te matahiti aʻenei, e tupu ia i niʻa e piti mahana. Teie mahana, e ʻua taui ia, e ʻua faʻaroa riʻihia i niʻa e toru mahana. ʻUa faʻataʻahia te tahi mau taime nō rātou e tā rātou mau ʻorometua haʻapiʻi nō te faʻaineineraʻa ia i teie mau haʻapiʻiraʻa, e ʻia tū maitaʻi tō rātou manaʻo, ʻia ineine maitaʻi rātou, ʻia noa atu i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, nō te pae tō rātou mau rare, e. 125 tiʻahapa piahi o tē faʻaineine maitaʻihia e te mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻia manuia hoʻi te rahiraʻa o rātou i teie hiʻopoʻaraʻa mātāmua nō tō rātou oraraʻa. Tē vai ra hoʻi ia te tahi mau piahi tei mataʻu, riʻariʻa riʻi, terā iho ā te huru e ʻitehia i te mau piahi, te mau matahiti atoʻa. Teie nei, tō mātou ia tiʻaraʻa, ʻorometua, haere hoʻi mātou nō te faʻaitoito hoʻi ia iā rātou. Tiʻaturi mātou iā rātou, nō te mea ʻua faʻaineine mātou iā rātou, terā hoʻi paʻi ia te ʻohiparaʻa hopeʻa tā rātou e tītau ra, te manuiaraʻa ia i tā rātou nei hiʻopoʻaraʻa DNB. Faʻaitoito, c'est parti. Tau ʻāvaʻe faʻaineineraʻa teie mai te reni hopeʻa, hiʻopoʻaraʻa o tei tītauhia, hou te faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. I te tūʻarua nō Anne-Marie Javoué, 186 rahiraʻa tamariʻi o tei tataʻu nō te parau tūʻite DNB i teie mahana, i rotopū ia rātou 17 tamariʻi e faʻanahoraʻa taʻa ʻē tō rātou, inaha mai te piha ono, e faʻanahohia te tahi mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē nō rātou, nō tō rātou fifi i te pae nō te taiʻo ānei, te pāpaʻi e te vai atu ra, te tumu ia nō teie tataʻuraʻa i teie poʻipoʻi, mea taʻa ʻē atoʻa tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa, i rotopū ia rātou, Sam Teinaʻore. Tē faʻaineine ra te mau haʻapiʻi tamariʻi i te mau piha tataʻuraʻa, ʻa tīaʻi atu te mau tamariʻi e faʻaoti i te hōʻē pure ʻāmui. ʻOhipa taʻa ʻē i ʻitehia i teie poʻipoʻi i teie tamariʻi, ʻōna anaʻe tōna iho piha tataʻuraʻa, tamariʻi teie nō te piha faʻaineineraʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa, e ʻua faʻataʻahia hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō te tautururaʻa iāna i roto i tōna tataʻuraʻa, 15 minuti hau i hōroʻahia iāna e tē vai nei hōʻē ʻorometua haʻapiʻi nō te tātara maitaʻi i te mau uiraʻa o te puʻe parau tataʻuraʻa. I piha iho noa, 16 tamariʻi e ʻāpeʻehia e pae ʻorometua haʻapiʻi, hōʻē ā faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa ia rātou i roto i tō rātou tataʻuraʻa DNB. Certains élèves ont besoin que la police soit écrit en plus grand et Nō vetahi mau tamariʻi tītauhia ia mātou ʻia faʻarahi i te pāpaʻi, ʻia ʻite maitaʻi rātou i niʻa i te ʻapi nō te tataʻuraʻa. Tē vai atoʻa ra te mau tamariʻi, nā mātou e taiʻo atu i te mau uiraʻa. I muri iho, e haʻapāpū atu mātou ia rātou te ʻohipa e anihia mai ra, ʻia māramarama maitaʻi rātou. Tē vai atoʻa ra te tahi atu mau tamariʻi, e nā te tahi atu taʻata e pāpaʻi i tā rātou mau pāhonoraʻa. Ce qui est dit par l'enfant. I te tuarua nō Anne-Marie Javoué, 60 tiʻahapa tamariʻi e faʻanahoraʻa taʻa ʻē tō rātou nō te haʻapiʻiraʻa, e ʻōperehia rātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau piha mai te toru tae atu i te hitu tamariʻi i te piha tātaʻitahi. ʻUa riro te tautururaʻa i teie huru tamariʻi ei ʻohipa faufaʻa roa nō te faʻatere haʻapiʻiraʻa i te mau matahiti atoʻa i te tataʻuraʻa parau tūʻite DNB, e manuiaraʻa rahi tō teie huru tamariʻi tei te faito 100 i niʻa i te 100. ʻA mahana pae i muri nei i māʻitihia ai te purotu nō Tahiti 2027 nō te mono atu ia Hinaupoko Devèze, ʻāriʻa i te pae nō te tataʻuraʻa purotu tāne, i te 9 nō ʻātopa tātou e pāpū ai, e ʻo vai tei māʻitihia, e iva rahiraʻa o rātou e tītau ra i teie tiʻaraʻa, puharahia tō rātou iʻoa i teie poʻipoʻi nei, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. E 26 matahiti tōʻu i te fenua Raʻiātea, i te fānauraʻahia, e i Tahaʻa, te fenua i paʻari ai. ʻIa pāpū maitaʻi te reo Tahiti, te tahi o te mau tuhaʻa e haʻafaufaʻahia te tahi mau ʻaito e tataʻu nō te tiʻaraʻa tāne Tahiti 2026, teie te mahana mātāmua roa o te tataʻuraʻa tāne Tahiti 2026, ʻua haʻamata i te haʻapurororaʻa i te hōhoʻa o te mau tāne tataʻu. E ʻua hinaʻaro vau e haere e tataʻu i te tāne Tahiti 2026, nō te mea e au roa nāʻu te mau tataʻuraʻa. ʻUa haʻamata atoʻa te feiā mātaʻitaʻi i te māʻitiraʻa i te tāne e aurahihia ia rātou, ʻa tīaʻi atu i te ʻāruʻi māʻitiraʻa, e hiʻopoʻa maitaʻihia te huru o nā tāne tataʻu e iva, te riʻariʻa paha te tahi, manaʻonaʻo atu vetahi, te tumu i tāpapa mai te mau tāne Tahiti tahito, nō te tautururaʻa ia rātou. Ils étaient là depuis 9 heures. Mai te hora 9 rātou i te tīaʻiraʻa i ʻō nei, ʻua tāmata vau i te tāmarūraʻa ia rātou, ʻua noaʻa iāʻu i te haʻamarūraʻa i tō rātou manaʻonaʻoraʻa, e maraʻa faʻahou te reira, ʻia piri anaʻe i te mahana māʻitiraʻa. Sont très bien débrouillés. I te 9 nō ʻātopa i te fare ʻoire nō Papeʻete e tupu te ʻāruʻi māʻitiraʻa, e toru anaʻe ʻāvaʻe e toe ra nō te faʻaineine hopeʻa roa ia rātou. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, faʻahaʻamanaʻohia atu nei ʻoutou e haere rahi nei e mātaʻitaʻi i te mau hōhoʻa e te reira i roto i te mau fare teataraʻa nō te fenua nei. Ananahi e tae roa atu ā tāpati i muri nei, e faʻatopahia te monihiʻo o te mau titeti e te reira i roto i te mau fare teataraʻa. Mai tā tātou e ʻite mai ra, mea rahi te mau hōhoʻa nehenehe, nō reira ʻa tāpapa atu e ʻita roa atu ʻoutou e tātarahapa. Roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te peretiteni nō te tāpura Tāhōʻē Tātou ia Gaston Flosse, e mai te peu hōmai terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.